Mata upu e lua se fulufā. Ua whaasaoina saulo e tāwita i le ana i enokati. Ua foi mai saulo ina ua tulia Filisitia. Ona tau atu waile i ante ia ua whape atu. Whaauta i tāwita o lo i le vao enokati. Ona avele saulo tangata e tolu wafe ua filifiliana i Israelu uma. Walu atu e sa ili i tāwita mona tangata i papa oti o le vao. Ua o antu i loto ao mamo i le ala. Ua iei le ana. Ona ulu atu waile o saule ufi ufi o na vae. A olo ono nofo tāwita mona tangata i le muliana. Ona whaimai leo tangata o tāwita i ate ia. Whaauta. O le asole nei na whetala i Jehova i ate oe. Whaauta. O te tu atu le waita i ate oe i lo lima. E te whaia i ate ia. Pe ona e loto i ai. Ona tu lai leo tāwita. Ua ia se sele mule pito o fua saulo. E muli ane ua tuia le loto tāwita i ate ia. Ina ua ia se sele pito o fua saulo. O whai atu foi o ia i ona tangata. Ia whaamamao i Jehova i ate a ua o whaia le nā mea i lo wali. Le ua whaauina i Jehova. E whao o ai lo ulima i ate ia. Awa o ia ua whaauina i Jehova. Ua tāofi e tāwita i ona tangata i nei upu. Mana le tu atu i lātou e langa atu i a saulo. Ua tūla i atu saulo i le ana. Walu atu i lo nala. E muli ane. Ona tūla i leo tāwita. Walu atu na i le ana. Ua vala watu i a saulo lo whapea. Lo wali ie le tupu. Ua tepa mai saulo i ona tua. Ona punou leo tāwita i lalo i le ele maifo atu i ate ia. Ona whai atu leo tāwita i a saulo. Le ale mea ua e whaafofonga i upo tangata. Ua whapea. Whauta i a tāwita o lo sa ili anga le anga i ate oe. Whauta. O le aso nei ua e sila fie u lava fofonga. Na tuina mai oe Jehova i le aso nei lo ulima i le ana. Na whai mai fo i le tasi o te fasioti i ate oe. A ua walofa i ate oe, ma ufai atu. O te le wha o olo ulima i lo walii. A wao le wha uina i Jehova o ia. Lo uta mai. Ia e sila mai fo i lo pito ofu i lo ulima. A wao lo usesele ese i lo pito ofu. A wau le fasi i ante oe. Ye e ilo ai, ma e si la fia. Wale ise le anga po se fau vale i ante au. Ma au le anga i ante oe. A o oe, o lo e lama i o woti i ante oe. Ia wha amasino i Jehova i ante ita ua nei ma oe. Ma ia tau i atu i Jehova i ante oe, ona o au. Aolo ulima. E leo o lea i ate oe. Pe ona whai mai le upu o le muanga ngana mai ana mua. E tupu mai le ami o leanga i le ami o leanga. Ai leo olo ulima i ate oe. Ua maliu mai le tupu Israelu e muli mai i ate ai. E te tuli loa mai i ate ai. E muli mai le uli mate. E muli mai le utufiti. Ia whai ma wha amasino i Jehova. Ma ia wha amasino i ante i tā ua ma oe. Ma ia sila mai. Ma wha atonu mai a umea. Ma ia la vea i mai i ante au ai lo lima. Ua wha uma e tā vitona tautala i nei upu i a saulo. Ona whai mai leo saulo. O lou leo ea lea. Lo watali i e tā vita. Ona tangi e leo saulo wa leo tele. O whai mai foi o ia i a tā vita. Ua sili la wami o tonu i lau. A wawe e tau i mai i ante au i lelelei. A o au. Ua au tau i atu i ante oe i leleanga. Ua e whaali mai i le so i lelelei. Ua e whaia mai i ante au.
Awana tuuina ua Yehova i le ulima, a ua e le fasi i a te au. A fai e maua le tangata e lona fili, e tu atu e ia te ia e alu ma le lelei. Ia tau iatu e Yehova le lelei ia te oe, ono le mea ua e fai e ia te au i le nei aso. O le nei, faauta ua owi loa, e fai lava oe matupu. E fatu mawina le malo Israelu ia te oe. O le nei, ia e tauto mai ia te au ia Yehova. E te le faa umala ufanau pe ama vai atu au. Ma e le tineilo uingoa i le aingolo utama. Ua tauto ta vita ia Saulo. O na alua i leo Saulo i lo na fale. Ua e fo i ta vita mo na tangata i le olo maunga.